Langa lelaphume endlebeni yendlovu. Ciao! Ushilo labalinye ngonyama. Umswata Kavale lisani. Uyabuso kandaba. Hayi! Nasata kuivumile lenzaba. Musha! Semkhonweni ngisetandleni sihalalisela wena weulele Waza! ilaphula amanzi ngenazimpilo. Mswazo mnyama kulaba lukhulu. Mswazo mnyama kulaba lukhulu. Yonile aphula amanzi ngenazi. Yonile aphula amanzi ngenazi. Mswazo mnyama kulaba lukhulu. Mswazo mnyama kulaba lukhulu. Yonile aphula amanzi ngenazi. Yonile aphula amanzi ngenazi. Yemashumi lamane minyaka. Yemashumi lamane ahlangene. Oh, Mzulu lisetandleni emnikazi. Walibusa. Yemashumi lamane minyaka. Yemashumi lamane ahlangene. Oh, Mzulu lisetandleni emnikazi. Walibusa. Uzilika kwesibusiso kulaseSwatini. Emashumi lamane iminyaka solo lisetandleni. Etandleni telo wabekwa ngemaZulu umsoso omnyama kulodimandaba kulomashimbi yakhe. Libusisekile luhambo lwapho umsakandaba. Njenga-Israyeli 40 years from Egypt to Canaan. 40 years from Swaziland 1986 to the Kingdom of Eswatini 2026. Imambala bebashaqiniselela kuthobekela kona sisiphila ekhina nasawuyele eGibhitha. Wathi walibusa mswazonyama. Wathi walibusa jamadoda. Mswazo mnyama kulaba lukhulu. Yonile aphula amanzi ngenazi. Yonile aphula amanzi ngenazi. Mswazo mnyama kulaba lukhulu. Mswazo mnyama kulaba lukhulu. Yonile aphula amanzi ngenazi. Yonile aphula amanzi ngenazi. Yemashumi lamane minyaka. Yemashumi lamane ahlangene. Oh, Mzulu lisetandleni emnikazi. Walibusa. Indofondofo situlo sasadaksadwa ngumswazonyama. Wahlanganisa divi lapho emandulo basalasa kulithembelela ingolele emaswatini. Emvula inhlakanipho lwehliso lapho emazulu. Nasi isive sakho sesidumisa uNkulunkulu wasemandulo ekhaya emandulo. Wamemeta haleluya kwabaleka sathane nembi yakhe. Ngubani phela ukuthi mswazonyama ngumpriest lokola sivele enduku njengaMoses. Kunakele kangwane bonakele eSwatini. Kuyasinzela unemantu emadolweni ngekudibalekela. Halibusa mswazonyama. Halibusa jamadoda. Yakemezela azulele ngalamkhawulo. Imani kalatiwa kodwa selatiwa tanusi kuphela. Ubona letango matemiye kumulo kubesetehlulekile. Wafika abahlakade abahlangene basashitha umthetho osisekelo. Angisabathi ukuthi mswazonyama inkosi lecisha umlilo ngeBhayibheli. Wathi maswathi fihlanti khale phasi emquba lena ilulasta kuyinqoba ngemthandazo. Uwe uyedwa umasiko mathathu. Ingani ungangelwandle ungangelive bese somba ngangenkululeko emaswati. 58 nyakajulisa kanishiyani msakandaba uliloko elwaphakathi ulamisa
fetandleni temnikazi walibusa okwandaba emashumi lamane eminyaka emashumi lamane lolu fetandleni temnikazi walibusa okwandaba